今日は久しぶりのフィリピン語講座をしましょう。今週からはすごく寒くてもう冬ですね。日本では4 seasons 春夏秋冬があるんですけれども、フィリピンでは3つしかないんですね。暑い、とても暑い、めちゃくちゃ暑い。3つだけです。フィリピン語で言うと、mainit, mas mainit, pinakamainit。フィリピンでは春夏秋冬がないんですけど、言い方はあります。では、教えます。まずは春です。春はフィリピン語で言うと、tag-sibol です。tag-sibol です。夏は tag-init です。tag-init。init というのは暑いですね。秋は taglagas。taglagas。で、最後に冬は taglamig です。taglamig。tag-sibol, tag-init, taglagas, taglamig。